Hello, nilhah pha, ka nam mite ho le ka channel, ka YouTube subscriber ho jouse chunga amasapen in ka kipana kahin phong e. Idam chet diu jong ka tahsan in, eimu khalou jong tamtah na um diu hitan live a. Ipi hile tuni hin kei jong phat sot tah jouvin ka YouTube hi kahin running pan kit in kipa um lheh jengin, adeh in, tuni khoa kahin seinom chu ahile, tuchung hetman louva igal nei u, gal le tol jeh a hi kei jong gamdang a nache kahitan, eihelou ho kah lah a, eihethem lou ho hin jong nei oimo maithei u ahin, ipi le galjam chu kahi phot in na. Apha e, kaga seinom chu ahile, boina sunga, in lama kaum sunga kakimanchah dan ho hi gasei ding kanom in neocha khat. Hitichun boina ahung kipan in April 27 ho a New Lamka lang hung boi a pat a chu, hoi deuva pan kana lah ahitan. Tarik 3 a peace rally kibol dinga jong hitia chu boina mong mong hung kipat phat na chu ni ijat ham khat hi alha lang, lha ni lang hung hi ding ahin. July lha a kapotdoh pan ahin. Hitichun kei jong kana kimangchan, khamkham in kajo khamkham in, in le lou don man lou jeh in nampi a ding kiti jeng le, imi isa dinga chu hapan a ana kipang a, gamtin a sot tolol a ana kipang a, hitia chu poimo mona hinkho ana kimang ahin. Ahinla, alou theilou ti mai leng, keima personal family boina jeh in gamdang a hi kana che ahin. Chule hiche boina chu um hih jongle ache thotho ding kana hin na. Keiho hi film langa boi jing kahiuvin, khuti lom lom a mi het, imacha chihna thepna mi banga lak kahilou vanga chu tohbang khai kanei jeh a chu, May lha chen hi ga um ding. May last week hile ka um jina lang South India lang hi che dinga kana kigot ahin. Ahinla Pathen thilgon jong hintin, hitichun boinan eihin lap den tauvin. Chule keiho katohbang khai u, a film lang hong chu tuhin keiho a chu jolou tohlou in aum tan. Kapuna lheh jengin ken jong na, gam le nam thusim khat kana bol u ahin ningkum a chu. Hitia chu editing ima kana bol uva, voice RR ho vel kabol lai, kabol khoh lai tah uva hi, hitobang boina chu igamsung uva ahung lhung ahin. Henge alangkhat a film kibol ho chu mi het dingin khat le ni jong nei oimo maithei u ahin, film ho maimai a boi nei ti maithei u ahin. Ahivanga chu serious tah a kiboipi khat ahi jeh a chu na. Hichu chu ga jodoh ding, atin kipah tah loi le gol toh kilhahdoh ding. Kei jong ichan ham khat hi, kum ijat ham khat hi Chennai langa ga um dinga hi kana kigel lhah ahin. Hiche jong chu dei bangin ahithei tapon. Hitichun March, sorry, May, June, July chan chu kei jong hi pan hatah in kana lan. Aning kan kana lhai lele in kajo khamkham in. Alou theilouvin, ka insung boina jong chu hasei da taleng na. Gamdang in kana che tan, kei kache masang ahin, kacha teni hi, school kai teni hi, gal le tol jeh in Lamka khopi school ho ahung kikhah tan. Hitia chun, amani hi Mizoram a kana soldoh masa in, Mizoram a, hoilai tam Berot lhang lam khun aum lhonin. Hitichun kei jong hi lhakhat jouvin kacha teni kom chu kache in, Kuki Worship Service Chennai, sorry, Aizawl khopi a kaga lhungin. Ni 10 val set kaga umin, chujou chun, kacha teni chu toh Chennai lang kana jon tauvin. Tuhin, Pathen lungset in khamkham in Chennai khopi a hin ka um uvin, toh thei thei katong uvin, neh thei thei kaneh uvin na. Insung dammo veisetna vang chu kachung uva alhun. Kipana vang chu um behseh pon kalhun a pat ahin. Na jong dei bangin kakitoh thei pon, ka inneipi hi, dammo nan ahin phatan. Kalhun jou hapta khat jou a pat a tuchan a ahinkho hi adam sehseh vanga chu, iti sei da ham, natong jou lou, hat jou lou, tia chu dammona khat anei jeh a hi kavetkol jing jeng u ahi. Chule adia nampi a dinga donation cheng khat cheng ni hung kidon ho jong hi ken kakipeh jou pon na, gamdang a um kahi vangin, hitia chu dammona kachung uva hung lhung ti ding ham, ka inneipi damlou jeh a, hitia phat jousea doctor kai jing kahiuvin. Kei jong toh thei khamkham in duty kaga bol jin na, chule kah lah lah le South Indian film in role hoi kachan lou vangin, junior artist in kaga pang jin na, supporting kiti le background actor ho, hichea 2000, 3000 ham mi apeh jiuva, pungkah 7, pungkah 8 vel hi shooting a chu kakijao jia, hiche themthem a chu hinkho kaman ahin Chennai a hi na. Chule tamjo vang chu keima professional line chu salon lang pang ahin kathep lou vang, samtan lang pang a na katoh ahin. Chule hapta khat a ni thum ho vel hi film lang panga hi kahinkho kagapeh jeh a, hitia chu neh le chah kahol maimai ahin. Ipi le kanam mite hon jong i umna cheh uvin phatechan pan la jing u hitin na, ibol thei pen u chu. Tulai eiho dinmun a chu Pathen koma tao tao jeng ti kalval chu upai umlou ahin. Chennai a jong hi eimi jong hi tam mama jeng tan na, ani ani a jong hung jeng ahitan. Khatvei dinga lockdown lai a chu eimi na theng tabang ahitan Chennai a. Tua hi case ho Chennai ho jong afel mama jeng uvin na. Sun le jan a hitia hi in lama pat a hung uva boipi uva, hitia chu natohna neilou ho hen lang lekha sim ding jong hitia case ho hin phatecha boipi uva hung ding ho jousen jong case ho Chennai hin contact masa jiuvin lang. Chule abana chu Chennai mun a hi khosah ding dan hi ahahsa be pon na, gunchu dingin. Adeh a pasal hung nom ho jong direct a nahung uva restaurant a interview nache uva staff room a nakium lou hi jeng ahin na. Delhi, Bangalore ho vang chu kaha het pon. Chennai a hi alhangpi a hi pasal ho hi hotel line ahi jengin, BPL call center a tong ho hi mi aum behseh pon na. 100 lah a 10 ham bou ding ahin. Ipi le in lama hi iti la kahung doh ding ham vang kasei thei pon. Kei jong kajo chan a chu hung doh loi, che doh loi ding pa plan kagon ahin na. Ipi le ka YouTube hi tua pat a kahin running kit ding ahitan. Kahin koi koi chu kipah tah a demna thu imacha umlou a neina vetlhah peh ding diuvin kahung tao e, kakipah e.